Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan wa syukran lillah. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan hari ini, atas nikmat karunia-Nya, kita semua kembali dipertemukan dalam pembelajaran pendidikan agama Islam. Salawat beserta salam mudah-mudahan terlimpah curahkan kepada Nabi kita, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sabahul khair, kaifa halukum? Syukran. Bagaimana kabar kelas 6 yang solih dan solihah? Mudah-mudahan sehat selalu ya. Mudah-mudahan kita semua senantiasa berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kelas 6 yang solih dan solihah, pada pertemuan hari ini kita akan membahas tentang kisah Nabi Isa alaihissalam. Sebelum kita membahas tentang Nabi Isa alaihissalam, mari kita awali pembelajaran ini dengan bersama-sama membaca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Kelas 6 yang solih dan solihah, Nabi Isa alaihissalam adalah anak Maryam. Maryam sejak kecil diasuh oleh Nabi Zakaria alaihissalam. Menginjak usia dewasa, Maryam selalu mengurung diri di tempat ibadah. Allah menjadikan Maryam mengandung seorang anak atas kehendaknya. Ini ujian yang berat bagi Maryam. Maryam adalah seorang wanita yang taat beribadah dan menjaga diri dari laki-laki yang bukan mahramnya. Kehamilan Maryam menjadi bukti bahwa tidak ada yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Meskipun kehamilan Maryam terjadi atas kehendak Allah Subhanahu wa taala, bukan berarti Nabi Isa alaihissalam anak Allah. Nabi Isa alaihissalam adalah seorang nabi utusan Allah Subhanahu wa taala. Kelahiran Nabi Isa tanpa ayah merupakan ujian besar bagi manusia. Apakah manusia percaya atau tidak atas kekuasaan Allah Subhanahu wa taala? Nabi Isa alaihissalam dikaruniai mukjizat-mukjizat. Saat masih bayi telah dianugerahi kemampuan berbicara, menghidupkan burung bulbul dari tanah liat atas izin Allah Subhanahu wa taala. Kitab Injil diturunkan kepadanya. Beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk memulihkan orang yang buta sehingga dapat melihat, juga menyembuhkan orang yang berpenyakit kulit serta menghidupkan orang yang sudah mati. Nabi Isa alaihissalam memohon pertolongan Allah Subhanahu wa taala untuk meyakinkan pengikutnya. Allah pun mengabulkan dengan menurunkan hidangan dari langit. Setelah Nabi Isa alaihissalam diangkat menjadi nabi dan rasul, Nabi Isa alaihissalam berdakwah mensyiarkan ajaran Allah Subhanahu wa taala. Namun dakwah Nabi Isa alaihissalam mendapat perlawanan dengan berbagai fitnah, ejekan dan pengkhianatan. Pemerintah Romawi tidak suka kehadiran Nabi Isa alaihissalam yang dianggap akan membahayakan kekuasaan mereka. Mereka bermaksud membunuh Nabi Isa alaihissalam. Salah seorang murid Nabi Isa alaihissalam yang bernama Yudas berkhianat. Yudas memberitahukan tempat persembunyian Nabi Isa alaihissalam. Tetapi Allah Subhanahu wa taala melindungi Nabi Isa alaihissalam. Beliau diangkat ke langit. Sedangkan Yudas yang berkhianat diserupakan wajah dan penampilannya seperti Nabi Isa. Maka Yudaslah yang ditangkap dan disalib tentara Romawi. Menurut hadis yang sahih, Nabi Isa alaihissalam akan diturunkan ke dunia lagi menjelang hari kiamat untuk menegakkan syariat Allah Subhanahu wa taala. Kisah Nabi Isa alaihissalam menjadi pelajaran agar manusia senantiasa beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian pembahasan singkat materi hari ini. Mudah-mudahan bisa dipahami dan dimengerti.
Jika ada hal-hal yang belum dipahami atau belum dimengerti, boleh disampaikan ke Pak Syahri. Untuk hari ini kita cukupkan sampai di sini. Mari kita tutup dengan bersama-sama membaca hamdalah dan doa kafaratul majlis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran. Ila liqa.